Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Биз бюгюн «Керекли ушакъ» деген бериуюбюзню Къарачай-Черкес Республиканы Пенсион фондуну Къарачай шахарда управлениясыны тамадасы Бичиланы Магометни къызы Любовь бла бардырабыз. Люба, быйыл артыкъ да бек кесек къыйыныракъ да болгъан болур, сизни ишигиз да къыйынды. Аны айтханым, ма бу коронавирус ауруу деген джангы ауруу эминача бир аман ауруу болуп чыкъды миллетлеге. Алай болса да, сиз кесигизни ишигизни тохтатмагъансыз. Не ючюн десенг, пенсия алыргъа керек къарт адамла кёпдюле, ауругъан адамла кёпдюле. Джаш сабийлеге да керек, барысына керекди ол пенсия ачха, башха болушлукъ ачханы да, бютеу къралыбызны президенти да аллай болушлукъ ачха джибереди, кёп тюрлю затлагъа джарарча. Энди ма бу ауруу башланнгандан алып къарасакъ, сиз къалай ишледигиз? Къаллай затлагъа тюбедигиз? Бизни управлениябыз городда, биз город Карачаевскийни управлениясы дегенликге, неме, Теберди шахарны, Домбайны, Эльбрусский посёлокну, Орджоникидзевский посёлок, Мара аягъын, аланы барына да бизни управление къарайды. Ма бу коронавирус ауруу чыкъгъанлы, конечно, адамларыбызны джартысына да просто кърал неме этгени бла бошлукъ берип, самоизоляциягъа кетип, джартысы ишлегенлерибизни гитче сабийлери болгъан, сылтауу болгъан, къартыракъ бар, ол адамлагъа барына да самоизоляциягъа кетип, адамларыбызны джартысы ишлегеннге, джартысы ишлеген этерге боллукъду. Ол джартысы ишлей тургъанлайларына кесибизни джумушубуз да, пенсионный фондну, былай къумач сокъгъанча тохтаусузду ишибиз. Бири тууад, сабий тууад, бир адам ёлед, бир адам, сабийи институтха киред, бири пенсиягъа чыгъад, бири, къайдам, джумуш кёпдю. Ол джумушну юсюне да ма бу президент 229-чу указны алад да, сабийлери болгъан семьялагъа ма бу коронавирусну заманында джангыдан болушлукъ этерге, болушургъа деп. Потому что кёп адамланы, значит, кеси индивидуальный деятельность зат бла заниматься этген адамла зат, аланы уже хайырлары тохтагъан этед да, адамла инджилирге боллукъ элле, инджилген да этгенле. И ол заманда алагъа болушлукъгъа деп ол указны чыгъарад да, къошакъ берирге, болушургъа, сабийлери болгъан семьялагъа болушургъа деп чыгъарад да, эм биринчи, и тюз этгенди. Аны миллет тюзюн ангылагъан, тюзюне, биз даже къууандыкъ. А иш а бир да кёп болду, потому что бизни сабий да кёп, Аллахха шукур, бусагъатда барына да кёп списокла да атылып, аланы ичинде, значит, ма бир мен болмай, бу меннге керек тюлдю деп къарамай, ма былай айтама да, болгъан специалистлери бла джабышып, ол адамланы чакъыртып, заявленияла алып, аланы назначение ийип, аны рассматривать этип, решенияла чыгъарып, бир да кёп иш этилген, бир да кёп уллу иш этилген, просто тохтаусуз, кече-кюн деп къарамай. Къоркъа да тургъанлайларына да, ким болса да джукъ джукъдурад деп къоркъа да тургъанлай, дагъыда ий деп келген адамны бир адам да ызына иймегенле. Но и эм биринчи ай сайын берилген, 5000-ден ай сайын берилген аллай немени тындыргъанла. Ол материнский капитал деп аллай немеси болгъан, правасы болгъан адамлагъа, эм биринчи аланы сабийлерине, ол 3 джыл болгъунчу алагъа эм биринчи ай сайын деп берилген аллай неме чыкъгъан. 5-шер минг, апрелден башлап июньнга дери 5-шер минг. Ол къошакъ ачхады. Да, къошакъ, материнский капиталгъа затына, аны ачхасына кирмейди. Ол къошакъ ачхады. Хар сабийге алай берилген. Артдан дагъыда джангы да 317-й дагъыда бир дополнение этеди да ол указгъа президент Путин. Значит, аны этеди да, сора уже 3 джылдан 16 джылгъа дери деп болгъан сабийлери болгъан семьялагъа 10-ушар мингни чыгъарады. Сора ол 10-ушар мингни чыгъарса, аланы, биз аланы да болгъан заявленияларын алып, решенияла чыгъарып, ол да бек къыйын затды, потому что ата да, ана да келгенликге бир анагъа, бир семьягъа бир болушлукъ этиледи да, аланы да неме этдиртип, собесле бла да параллельно ишлеп, сабийлери болгъанны, бир да списокланы, хайда ат, хайда ат, аланы ичинден сайлап, и реквизитлери, ННН-лери, тюз свидетельство о рождениялары, туугъан къагъытларын, затны барын, ол бары да анкетагъа бары да джазылмайын, кърал ачханы бошуна берлик тюлдю да, ким сюйсе да, не сюйсе да сабийни джаз деп. Бары документально, керти, хакъ этилген, аллай уллу иш этилгенди. Люба, сиз ма ол къошакъ ачханы юсюнден хапар айтдыгъыз. Сёз ючюн айтыргъа, бир юйде беш-алты сабий да бар. Бир юйде бирчик да бар. Аланы ол берилген ачха 3 джылдан 16 джылгъа деричи, ол юйдегиде хар сабийге да берилемиди, огъесе къуру бир семьягъа берилипми къалады? Ол юйдегиге деп берилип къалмагъанды. Если 3-ден 16-гъа дери, джылгъа дери, 1 июлда 16 джыл толгъандан ары бермейди. 10 сабий бар эсе да, беш эсе да, юч эсе да, хар бирине 10 000 сом берилген. А ол 3 джыл болуп толуп неме этген, 3 джыл болуп ол 5-шер минг алгъанлагъа уже дагъы 1 июлдан башлап уже 10-ушар минг да берилген, дагъыда. Къошулуп, так что мында сабийи болгъан, только гражданствосу болгъан, Россияда гражданствосу болгъан сабийлеге, мында джашагъан, мында неме этген адамлагъа берилгенди. Ачха ансы хар сабийге да 10-ушар минг берип къойгъанды. Вот бизде ма бусагъатда мени къызларым айталла, ишлеген джети-сегиз сабийлери болгъан юйдегилеге да бир айгъа, ол бир джолгъа 70-80 минг берилгенди ол сабийлерине кёре. Артдан сора джангыз указ чыкъгъандан сора, июндан сора да экинчи кере да берилген. Но биз уже заявленияла, зат, джукъ алмагъанбыз аладан. Эки къат берилгенди, 30-ушар минг, 10-ушар минг. Например, бир сабий бар эсе, анга 10 000 берилген эсе, дагъыда ол 317 указ бла дагъыда дополнительно берип, ма бу пандемия созулгъанда, дагъыда экинчи кере да. Аны юсюне къошакъ. Аны юсюне дагъыда къошакъ 10-ушар минг берилген. Но биз уже заявленияла, зат алып, миллетни бери очередь болуп, ёрге сирелип, была да хырылдап ишлемегенле. Аланы экинчи кере уже берилгени бла, уже документлери бар, башлары бар, реквизитлери бар, главное, банкга, башха къайры берилгени. Анга ол сагъат экинчи кере 10-ушар минг уже биз аланы чакъырмагъанлай, биз заявительно алай бергенбиз. И джангы туугъан сабийлеге да биз алгъа материнский капиталны, например, ол ана капиталны сабийлеге экинчи сабийден сора туугъанлагъа 256-й закон бла экинчи сабийден башлап берейик да. Бусагъатда биринчи туугъан сабий да бери бизге келип материнский капиталгъа оформлять этмеген эсе да сертификатны, ЗАГС бизге туугъанды быллай сабий деп берилсе да, ма ол гитче сабийге да, анга да уже хакъы немеси чыгъарылып алай этилгенди. Ол коронавирусха берилген 5000 сом анга да бериледи. Анга да бериледи, анга да берилгенди. Аны къой, списокланы излеп, только бизни къралда джашамагъан, бизде болмагъан адамлагъа письмола джазып, хар бирине именной письмо джазып, келигиз, быллай затыгъызны алмагъансыз, бу закон бла заявление джазып беригиз деп, дагъыда къагъытла ийгенбиз барына, келмегенлеге. Сора аллайла эшитмей, кёрмей къалгъанла, келип артдан этдиргенле да болгъанла, но тыш къралда болгъанланы, только тыш къралда болгъанланы, мында болуп алсала, сабийлери Россияны гражданларыла да, ала аллыкъ эдиле, но табылмагъан адамла, аллай адам къалгъанды. Аны бла республикада 60 мингден артыкъ семьягъа берилген джерде 99 и алгъа 0,7 эди, а энди бусагъатда 99,9 болур берилип неме этгенле. Ма ол сотенный зат къалгъанды, къуру табылмай, вот табалмайын. Энди миллет къайда сюйсе, анда джашайды. Бизде, например, Швецияда джашагъан сабийле зат да бар. Ол тау районлагъа затха, ма бу тау эллеге затха баргъан, келген, сизден чакъырыпмы къоясыз алагъа? Ма бу заявленияланы башны къуру келигиз да былайгъа джазыгъыз деп биз алай неме этгенликге, ма бусагъатда кёп неме барды, возможность барды да, технический кёп возможность барды. Бери келмегенлей. Кабинет, личный кабинет застрахованного лица. Юйюнде олтуруп тургъанлай, телефон бла, неме бла, ол бери къагъыт атып, анга къагъытланы атып, кирип этерге амалы барды. Бери келмегенлей. Бизге келмеген, например, информационный центрле МФЦ-ла ачылгъанла. Къайдам, ары заявление атып, баш этип, алай этерге мадарлары барды. Алай этерге да боллукъду, ну, болгъаннга ол бизде кёп специалист да джокъ да, алай эл-эл айландыргъан неме болмагъан. Но ма чыртда табылмагъан адамлагъа, келмегенлеге уже юйлерине, даже ма отдельно къагъыт окъутайым, юйлерине барыгъыз, юйлеринде излегиз деп. Кёп адамгъа, ма специалистим ма былайда сирелип турады. Водитель бла олтуруп, излеп, юйлеге барып, келип, заявление нек бермей турасыз деп, биз даулап, алай келтиртген адамларыбыз да бар. Ну, а так, эшитген, билген миллет, ма бюгюн, бюгече да звонить этип туралла, энтда келликмиди октябргъа да, немеге да деп, ачханы, потому что 1 октябргъа дери алмай къалгъан, заявление джазгъан эсе, 1 октябргъа дери, ма бу 30 сентябргъа дери тёленип тургъан счётда. Алай баргъан адамынг, мен башха районда алгъанма, Черкесскеде алгъанма деп, потому что бизде пенсионный фондла бир-бирлерине биз къарамайбыз. Если, например, Черкесскени адамы бизде алса, ол Черкесскеге информацияны бердик, болду. Ма бизни адамла Черкесскеде кёп адам. Бизде прописанный болуп, Черкесскеде джашагъан адамлагъа, затха, биз аланы барына да кимни телефонун излеп, кимни пенсионный делода телефонун табып, ким джууукъну, муну таныймыса деп, даже алай излегенбиз. Ну, сиз, например, Хабезский районда немеде тургъанлайыгъызгъа, аны эшитдигиз, пенсионный фондха кирип, мен былай-былай сабийлерими да къагъытларын берип, муну алыгъыз десе, Хабез да аллыкъды, Уруп да аллыкъды, биз да аланыкъын аллыкъбыз. Биз межведомственный пенсионный фонд бир-бирине аллай затха кючлю неме этебиз биз. Болушлукъ беребиз. Болушлукъ да этебиз. Любой пенсионер да, любой адам, любой джерде пенсиягъа чыгъаргъа затха да амалы барды да, пенсионный фондну ол заты игиди аллай затха. Бизге къыйын болгъанлыкъгъа, мен былайда адамланы танып, а, бу бизникиди деп, былай этип тургъан тюл. Сюйсе келсин да Урупский райондан, мен сизде пенсиягъа чыгъама десе, бизде мадар джокъду. Так что ма бу сабийлени да кёп джерде мен анда алгъанма, мен мында алгъанма, сиз мени нек излейсиз дегенле да болгъанла. Айтханлары, ауруу тереннге кетмез ючюн, чыртда келген адамгъа да, кетгеннге да, барына да неме къарап, ариу къарап, къарт адам келген. Ма бюгюн, кстати, бюгюн къарт адамланы кюнлериди да, бюгюн 1 октябрь, сау дуниягъа айтылгъан, дунияда да отмечать этелле. Бюгюнню къарт адамланы кюнюдю бюгюн. Орусча День пожилых людей деп. И бюгюннге даже бизге алай указанияла берилген. Указания да тюл, аллай кюнде мен алгъаракъ, ма бу пандемия болмагъан сагъатда джыйып, бек къартланы затны джыйып, былайда чай ичирип, къайдам, кофе ичирип, торт ашатып, баш этип, эркелетип, къайдам, алагъа джууап, бизге соруулары бар эсе, алагъа джууап берип, ангыламагъан затларын ангылашдырып, аллай этип тургъанбыз. Быйыл ма бу неме болгъаны бла, аланы да, къартланы да бери джыяргъа да къоркъабыз, аллай неме. Но тем не менее, бюгюн кюнде бизде приёмгъа электронный джазылалла. Очередьге джазылып, хар ким ненча сагъатда, къайсы кюн ненча сагъатда келлигин вопросуна дери джазылып турады. А бюгюн а биз, например, къарт адам келсе, ол адамны, очерединг джокъду, алай-былай зат демегенлей, бюгюн аны хар затына да тынгылагъан да этип, болушлукъ керек болса, запрос да этип, баш да этип, аланы джумушларын тындырыргъа деп, бюгюн аллай неме бизде барды, адамла келген да этген элле, къарагъан да этген эдик. Анга кёре. А так мен кесим да джыйып, кесим джукъ алып, къайдам, олтуртуп, ала бла ушакъ этип, бусагъатда къарт адамгъа, бир къауум адамгъа келсе, джумушу бла келеди да, ариу сёлешип, не зат, нек келдинг, не джумушунг барды, былай-былай, мен тындырыкъ затынг зат деп неме этсе, бир къауум адамла нек келгенин да унутуп, о, къой, ма энди сёлешдим, неме этдим, ангылашдым, кетейим деп кетгенле да барла. Миллетге не айтыргъа излей эдинг, ма бу ауруулу заманда да, пенсиягъа чыкъгъанлагъа да? Дунияны башында ачха да, бочха да, хар зат да аламатды. Юй да, кюн да барды. Но саулукъдан багъалы, адамны джашауундан багъалы бир зат да джокъду. Бир зат да. Миллетиме айтырым, Бош затды бу, тюз аллай хапарла чыкъгъанла зат деп, орам хапарлагъызгъа къарамай. Бу керти да къыйын, эм иначе бир аурууду. Кеслерин сакълап, кесин сюймеген адам да кесин сакъларгъа керекди. Къатын да, джашымыды, къызымыды, атасымыды, анасымыды, бары ауруса да, бары да инджилелле, бары да инджилелле, а ёлюм болса, ол ачыуду. Кесигизни сакълагъыз дерик эм. Кесигизни сакълагъыз. Айтылгъан, врач баш айтхан затланы барын да неме этип, къолугъузну джуугъанда, чыкъсагъыз да, бир-бирине къонакъгъа кирип, бир-бири бурнуна кирип турургъа да керек тюлдю, олтуруп шиндиклеге чёплеп ашаргъа да керек тюлдю. Кесин сакълап, миллет кесин неме этип, къарачай миллет онгса, онгар ючюн саулукълу болургъа керекди. Къарасанг, чемпионларыбызгъа, башха къарасанг, кёлюнг къууанады, неме этеди да. А миллет саулугъун сакъламаса, ийнанмаса, неме этмесе, бошуна ийсе, ёлюм кёп болса, миллет мыдах болгъандан чырт да кишиге да неме джокъду. Аны къой, бизге иш къошулады. Ма эшитсенг, мен азан тартылса, я Аллах, бизни пенсионерибизмиди, не неме деп, потому что аны да артдан да джумушу болады. Андан къалгъан адамгъа да джумуш болады. Мен тилерим миллет кесине, ма бу бош затды деп къарамайын, кеслерин да сакълап, къалгъан адамланы да сакълап, ой, мен аурумайма да, анга не болады деп. Ма мен кесим эки кере ётдюм немени, потому что мен миллет бла ишлейме. Билмегенлей, кеси билмегенлей джукъдурургъа боллукъду да адамгъа. Барын да айтханым, миллетим ангыласын, кёп джашасын, не этериксе. А пенсияланы юсюнден а, пенсияланы, мен былайда законланы айтыргъа, неме этерге, бу терсди, бу тюздю дерге мени немем джокъду. Хар адам ишлеген къыйынын табаргъа керекди. Аны тапдырыргъа биз хар затына да тинтип, болушлукъ этип, табып, излеп, Къазахстанмыды, Украинамыды, башмыды, табып, адамны кёлю иги болуп кетерча этерге керекбиз. Но джашауда тюрлю-тюрлю затла болалла, табылмагъан да болады, трудовоюн тапмагъан болады, Къазахстандан немеси келмей къалгъан болады, ишлеген джеринде тамадалары зарплатасын джазмайын джашыргъанла да болады да, аллай затлары зат болуп инджилген адамла да болурла, но законсуз биз джукъ эталмайбыз. Меннге, например, закон бла эсе, закон бла. Ары джаны бла барсанг, тап болур бери джанындан десенг, закон бла. Ай, къысхарагъы бла бар деп юретирикме. Аны тапсанг, муну келтирсенг, бу къагъытынгы этсенг, былай боллукъ эди дерикме. Но ол заты бизге келтирмесе, миллетибиз да бошунакъгъа кёлкъалды да болмасынла. Биз да закон бла ишлейбиз. Мен чыгъарып, сен мени къарнашымса деп чыгъарып, анга джукъ джазып бераллыкъ тюлме да, ётюрюк затын да алаллыкъ тюлме. Сора хар ким мадарына кёре, ишине кёре, кеси тинтип, кеси келтирип, ай, муну болушугъуз, муну табыгъыз деген джерге запрос зат берирге бир джангыз адамыбыз эринник тюлдю. Биз да уллу хакъ ала эсек, алмай эсек да, ол ишни тындырыргъа деп олтуруп турабыз да былайда, аны тындырыргъа керекбиз. Миллетни кёлюне джетерге керекбиз. Миллетни кёлюне джетген да къыйынды. Потому что меннге эртде бир пенсионер айтханлай, иги джашап тургъан, иги пенсионер, джумуш этип, сатыу этип, алыу этип, кёп ачха джюрютген пенсионер меннге алай айтады. Сен меннге 15 000 чыгъаргъанлыкъгъа, ол меннге джетерик тюлдю. Мен алай юренмегенме, дейди. Болушхан да этебиз. Мен кесим олтуруп кёп алгъаракъгъа, даже Къазахстаннга, башха, например, ма ол сабийлени анала, сабийлери болгъан анала, период ухода за детьми деп, алай ишлемей, ол заманда ишлемей тургъан немелерин, затын, аланы хакъларын чыгъарыр ючюн, аланы стажларын кётюрюр ючюн биз аллай адамланы чакъыртып, неме этип, а кёп адам келип, даже сабийлерини свидетельство рождениялары зат болмай, не ёлген сабийни башыны, 8 джылгъа дери сабий сау эсе, анга уже, да, андан сора ауушхан эсе да, кетген эсе харип, аны анасына болушлугъу барды, аны джумуш немесинде. Аллай затланы, затны излетип, мен лично Къыргъызиядан башдан да кёп адамгъа къагъытларын да келтиртип, туугъанына да, башына да джазгъан да этип, аллай затла бла чырт да болушмайын, артыбызгъа бирибиз да турмагъанбыз. Бусагъатда, неме, ма бу пандемия бла къыйын болгъан эсе да, адамыбыз бери бизге келлик, бизге сорууу болгъан адам чырт да артыгъызгъа турмайын келип, не телефон бла сёлешип, Биз любой джумушугъузгъа къарагъан да этерикбиз. Къолубуздан келген бла, закон бла къолубуздан келген зат бла да болушургъа борчубуз бар. И аны юсюне да, иш бла да къалмайын, адам борчубуз да бар. Биз этген джумушубузну, миллетибизге этерик джумушубузну да, этген джумушубузну да этген да этерикбиз, тындыргъан да этерикбиз. Джумушу болгъан, иши болгъан пенсионный фондха бисмилля деб киригиз да келигиз, къарарыкъбыз. Бек сау болугъуз, Люба. Уллу магъанасы болгъан ушакъны бардырдыгъыз. Мындан ары да сиз къолугъуздан келген ишни этиб турлугъугъузгъа биз барыбыз да ышанабыз, адамла да ышана болурла. Энтда келе турубуз, тюбей турубуз. Муну бла бизни заманыбыз бошалады. Эсен кёрюшейик. Табигъат. Тапхыр. Тау. Тау этеги. Тар. Шыбыла.